Jep. Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. As Cornelia efkes nei de supermerk is, lit se har telefoan op 'e tafel lizze. No meie wy dêr eins net mei boartsje, dat, dat witte wy ek wol. Mar ja, hy leit dêr mar. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, harkje gau nei dit ferhaal. Tomke en de telefoan. Cornelia komt de keamer yn. Se docht de beurs mei jild en in briefke yn de boekebúk. Ik gean nei de supermerk, Tomke. Boartsje mar lekker fierder mei de Lego-trein. Ik bin sa wer werom. Krije we dan in koekje, Cornelia? Ik mei wol twa koekjes. No, as jim leaf binne, krije jim aansten elk in koekje mei sjokolade derop. Ja, lekker! Lekker! Cornelia hipt de keamer út. Tuut, tuut, tuut. Oan de kant, Romke, hjir komt de trein oan. Tuut. Wat is dat, Tomke? Wa spilet dêr in ferske? Komt fan de tafel. Sille we efkes sjen? Romke en Tomke klimme op 'e stoel. Wat in raar ding, Tomke. Sjoch, it hipt op 'e tafel hinne en wer. Ik bin bang foar dat ding. Dat is gjin raar ding, Romke. Dat is de telefoan fan Cornelia. In mobyltsje hjit dat. Wacht, sil ik him efkes pakke? Nee, nee, net oankomme. Ah, se bite my. Romke krûpt benaud ûnder de tafel. Tomke pakt de telefoan. Ynienen hâldt er op fan triljen. Se hearre it ferske ek net mear. Kom mar, Romke. De telefoan docht neat. Harkje mar, hy is hiel stil. Docht er echt neat? Hy docht wier neat. Wolst de telefoan ek efkes fêsthâlde? Hiel, hiel foarsichtich nimt Romke de mobile yn de foarpoaten. Wat stean der in protte sifers op? Wêr binne dy foar? Wit ik net. Mar Cornelia trút altyd op 'e sifers en, en dan begjint se te praten mei de mem fan Janne Joe of mei de dokter ah, of mei juf Klaske. Sille we mei Janne Joe prate, Tomke? Ik triuw wol op 'e knopkes. Ja, en dan praat ik wol. Tik, tik, tik dogge de poatsjes fan Romke op 'e mobile telefoan. Moatst de telefoan tsjin it ear hâlde, Romke. Hearst al wat? Stop telefoanding. Ik hear allinne mar tuut, tuut, tuut. Janne Joe is der net. Sil ik noch in kear? Tik, tik, tik docht de wiisfinger fan Tomke op 'e knopkes. Ja, dit giet goed. Op dit knopke stiet in grien telefoantsje. Hm, kin ik wol even op triuwe. Hearst al wat, Tomke? Sst. Ik hear fan. Tuut. Tuut. Mei bakker Bouma. Wat kin ik foar jo dwaan? Hè? Binne jo Janne Joe? Janne Joe? Nee, ik bin net Janne Joe, ik bin bakker Bouma. Wolle jo wat bestelle? It is Janne Joe net, Romke, it is bakker Bouma. Oh, bakker Bouma fan dy lekkere koekjes. Ja, hallo. En, en dy lekkere taart. Binne jo der noch? Hast dy oan de telefoan? Moat ik jo no wol of net wat bringe? Wolle wy wat bestelle, Romke? Ja, bestel mar in pûde lekkere koekjes, Tomke. Nee, nee, lit mar in hiele grutte taart bringe. Ja, hallo, binne jo der noch? Kinne jo daliks in hiele grutte taart bringe? Ja! Ja, by Cornelia har hûs. Dag, bakker. Doeg, bakker. Tomke docht de telefoan wer út. Nei in skoftke giet de doar belle. Tomke docht de doar iepen. Op 'e stoepe stiet bakker Bouma. Hoi. Mei in hiele grutte doaze. Hjir wie de taart al. Is Cornelia der net? Nee, Cornelia is even nei de winkel. No ja, dan sil se wol yn 'e winkel betelje, tink. No, hoi. En fuort is de bakker wer. Hiel foarsichtich tilt Tomke de deksel fan de doas op. Ja? Oh, wat in prachtige taart! Mei slachrjemme en sûkelaatsjes! It wetter rint Romke út de bek. Ik wol in hiel grut stik, Tomke. Ynienen giet de doar fan de keamer iepen en dêr stiet Cornelia. Huh? Se wiist nei de grutte taart. Hoe komt dy taart hjirre? Dy ha ik net kocht. Dat ha wy dien, Cornelia, mei de telefoan. Huh? Ja, en Tomke dy triuwt op 'e knopkes en op it griene telefoantsje en doe... Doe prate bakker Bouma yn de telefoan. Ja. En doe ha jim in taart besteld? Ja, troch de telefoan. Mei ik no in stikje taart, Cornelia? Do krijst taart op dyn hûnekont, Romke. En Tomke krijt taart op syn broek. O jee. Foei, myn telefoan brûke om taart te bestellen. Dat kin fansels net. Wit jim wat, ik set dy taart yn 'e friezer en as it myn jierdei is, dan helje ik him er pas wer út. No. Sa. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. Voetbalje. Voetbalje op de televisie, dat is in spanspul. As meitsje se in goal, mar no stiet it noch mar nul, nul. Ja. As Pier en Marieke op in dei yn 'e winter út skoalle komme, begjint it te snijen. Dat fynt Bijke wol moai fansels. Mar dit wurdt wol in hiel kâld ferhaal. Hoppa, Romke pak him! Oeh. Hè? Romke? Pier en Marieke sjogge soan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. fatsoenlike man is wer hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Kâld. As Pier en Marieke op in dei yn 'e winter út skoalle komme, begjint it krekt te snijen. Dikke flokken waaie harren om 'e earen. Yn in omsjoch leit der in moai pak snie en is de hiele wrâld wyt. Kom, we helje de slide. Hjir yn it parkje kinst moai slydsje. Ja, machtich! Miskien mei Lies ek wol mei. Dy hat noch noait yn de snie west. Lies is it lytse suske fan Pier. Pier en Marieke nimme har wol faker mei. Meastal yn 'e buggy, mar no kin se foar it earst fan har libben op 'e slide. Pier syn mem fynt it bêst. Se klaait Lies dik oan en freget de bern om goed op har te passen. Goed oppasse, hear. Bijke de hûn giet ek mei. Dy fynt it hearlik om yn 'e farske snie om te fleanen. Miskien kin Bijke de slide wol lûke. Ja, we bine him fêst oan 'e slide. Mar dêr hat de hûn gjin nocht oan. Lytse Lies is der stil fan. Sa moai fynt se de wite wrâld om har hinne. Sille wy sniebalje? Ha ik gjin sin oan. Bijke wol. Sjoch mar. Bijke stoot achter elke sniebal oan dy't Pier fuortgoait. Ek achter de sniebal oan dy't út de koers rekket en yn 'e fiver plûmt. Wat dochst no? Bijke, net dwaan! It is fierste kâld om no te swimmen. Dy stomme hûn. Ja, it gong per ûngelok. It wie myn bedoeling net om. Bijke, kom derút! Bijke, hjir komme! Mar Bijke komt net. Hy swimt mar troch, hy siket om de bal, mar de snie is oplost yn it wetter en hy fynt him net. Bijke, hjir komme! As er op it lêst alwer by de wal opklautert, is er iiskâld. Hy stiet te triljen op syn poaten. Oh, wy moatte him drûchrosse, oars wurdt er siik. Ja, mar wêrmei? Sjoch hjir, nim myn sjaal mar. Mei de sjaal fan Marieke rost Pier de hûn sa goed mooglik drûch. Mar noch altyd stiet it earme dier te skodzjen fan de kjeld. Doch him de sjaal mar om, dat helpt. Mar dyn sjaal is te wiet. Ik doch him myn wol om. Oeh, soe it sa genôch wêze? Och, earme Bijke. Bist sa kâld, jonge. Mar sjen, hy trilt hielendal. De facht kin him wol befrieze. Hy moat mear oan ha. Mar wat dan? Myn jas? Lês, dy is te grut. Hé, it jaske fan Lies. Dat soe him wol passe, tink ik. Ja, en dan kin Lies myn jas wol oankrije. Ja. Oars wurdt dy fansels kâld. Ik kin wol yn 'e trui. Ik draaf my wol waarm. Oké, dogge we. Helpsto Lies efkes út de jas? Dan ros ik Bijke noch in bytsje waarm. Goed. Kom mar, Lies. Earst de wantsjes efkes út. Dan noch Pier de jaske út, goed? Is foar Bijke. Bijke is sa kâld, sjochst wol. Krijsto myn moaie jas oan. Doch de hantsjes mar omheech. Lytse Lies wurket geweldich mei. De jas fan Pier is har fierstente grut, mar Pier rôlet de mouwen wat op en teart de jas fierder moai om har hinne. Sa kin se wol op 'e slide sitte. No Bijke noch. Hâldsto him beet, dan sil ik sjen oft ik de foarpoaten troch de mouwen krije kin. Ja, giet it? Ja, past presys. En no de rits noch ticht. Ja. Doe mar, Bijke. Brave hûn. Wurdst wer lekker waarm fan. Doe mar, eefkes meiwurkje noch. Der sit hieltyd hier yn 'e rits. Hy wol net fierder. Mar sa kin wol. Hy bliuwt wol sitten. Hey, it liket ek noch leuk, hè? In hûn mei in jas oan. Ja, en in sjaal om. Kom mar, Bijke. We gean wer werom. Mei Lies op 'e slide en de hûn oan 'e riem skarrelje de bern it parkje wer út. It is in wûnderlike optocht dy't sa op hûs oanset, mar se komme behâlden thús. Yn de bykeuken lûke se Bijke gau de jas út. Dy is der net skjinner op wurden. As Pier syn mem om 'e hoeke komt, set se grutte eagen op. Wat hy him no wer út heeft! Wat is der bard? Hat Lies yn it wetter lein? Nee, Lies net. Bijke. Mar dat is Lies har jaske. Troch wiet. Oh, sjoch no ris wat in binde. Hè, wat is der bard? Bijke hat him efkes oanhân. As badjas. As badjas? Ja. Dat docht mem toch ek, as mem út bad komt? Ja, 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 jim binne moaie praatsjesmakkers, mar ik sit moai mei dy fize brot. Hoe krij ik dit no wer skjin yn fredesnamme? Soene jim tenei earst ek ris efkes neitinke kinne foardat jim wat dogge? Jawol, wy wol. Mar Bijke net. No. No hoi! Ja. De fuotbal. De fuotbal. In fuotbal is in bal. Wat kinst der mei dwaan? Do kinst der mei dyn foet in hurde traap tsjin jaan. Ja. Fuotbal, fuotbal, fuotbal. In fuotbal is in bal. Fuotbal, fuotbal, fuotbal. In fuotbal is in bal. Wat kinst der mei dwaan, mei dwaan, mei dwaan? Do kinst der mei de foet in hurde traap tsjin jaan. Fuotbal, fuotbal, fuotbal. Wat kinst do der mei mei dwaan. Do kinst der mei de foet in hurde traap tsjin jaan. Oeh, tink erom. Ja. No, dit wie it alwer.